So which arbum mong longle tik e nike pinan ta dote guys. Wow, very dangerous. Dak abang lo pulo tangte yo dong kam dong kam lang thumi pik a. Wah, kelang ni he. Pulo pulo tangte labang e solar archok lo. Kopi a kam si vanglo ma pulo tangte. Subscribe tha de. So, hello family. Good night. Good night. Ajo ke me de ho, angton aphan ta lapen abang ke. Jo, arnivang ason de di intro abang e adap prang prang si sut sut aphrang ateng pulo tangte. Lapen nungve abang e kopi a akenangsot si lason ajo ke mele a video shoot rong lo ma pulo tangte. Ning oilo, hala dak he four, kopilo, YouTuber meet. Four YouTuber a meet up long ma hedi. Tongdun longledet mati dia amatsi ning oi ma nungve abang e ajo si shoot rong lo jo. Lapen ba kopi athe si hala dak dundedet lo ma pulo tangte di. Mane nanglitum ta nangchinipo, sarmar, sarpimar tanglo te mane hem asai ta do-o lapen ekam ejam ta do-o lapen arpu ta thekpik mati di lalo. Lasi mo next di, morning 5 abang ke dunvekpo de ho, lapen abang ke ajat akesung le ave te pu alam le hedi, lapen abang ke dunvekpo. Kedun edun ingtung lo di, tum ta he mar super bike ta, kedo kedo he mar license a, emethang a license avedet ma hedi. Amatsi dun longledet lo jo, lasi angton ta ning oi, ning oi ikdet, ning oi ikdet ri no, lapen non evangji abang ke un-an ke bor-iponpo. Lapen abang ke festival anai lelo di. Yes. Yes, yes, la festival humoi abang ke dunvekji. Jat akam, jat asai padun nang de ho. Ningkan si pen esam elo te la abang ke de nang. Ako 50 years ta nai lenglo. Alam abang ke. Laso alam lo, lasi Jubilee kevang lo de ho, Jubilee. 50 years ke dunvekpo. And don atum hala dak le, ante chetong sar nang de ho angton meta. Lapen abang e non last December ke Greenness Resort, la ke damvekpo. Thema aphoi aphoi ason lo jo. Announce pon hedi non ni ko-an lo dolang ho, avedet lo. Last December aphan ke 1 week apar si nangdo cholo he mo a vlogs nanglangdunbomlo pulo tangte di. Ne nanglitum ta nangchinidunpo mo a vlogs nanglangdunbom mo ajat alam sitame hedi ajat akam sitame mo ne nangthanponbompo de ho nanglitum aphan ta lapen abang ke angton aphan ta ajo ke me de ho. Lapen abang ke hala akimi atum lang pulo tangte di subscribe hala, subscribe he. Bo theklong nang vivi ma lo ho subscribe re de titi. Lapen hala like he, like a button he theklonglele ma. Nanglitum. O kali. Ba jo an ajo kangting pen lapen an asai ong ong pen a video nangpaklang pipi ta ini kam li lapen lapu hem asor te ha aphan te di ke bai nang nang he. Do o ho lasi hala like like hala a button lo he. Ber click click det ha de ho. Lapen hala subscribe pu ake-er vang ham ham det long he. Hala long ta. To ber tekang klek klek la a vlogs langle ako de ho. Ante non abang ke a vlogs le. Ekdom pene ya le he demand ko ya abang le abang e. Ene ne de ho, mane nangli ning oi-ik deri, athema nelitum ta lason ta ahut pen ke nangkok titi jo. Lasi to, a vlogs le ante langpon de ho. Video jongsi langmesen pute like, comment, share. Ui. Jamai la. खत्म, bye bye, tata, good bye. Okay, don don, ante non abang hedi ladak lang lo lo adim along si vang, kopi akam si vanglo ma pulo tangte di, ini lapu a scenery nangpaklang kruipo pu ya lo de ho. Lasi langbom mo nanglitum ta nangpaklangpo. Langmesen an adim lo pulo tangte jo. Abang lo pulo tangte jo, adong kam dong kam lang thumi pik a. And jo lapu abang ta langli voi ma he jo. Langme tik ta. Jyoti. Pina nangpo ke? Hem si do. And jo. Wah, kelang ni he. And lapulo pulo tangte labang eh, solar archok lo labang eh. And lapu ta jo. Dak pen a background lo pulo tangte jo. Bueno. Ekdom langmepik an. Lake pilo ho, lake plane. Penat tong tari ni lake. And lapu ta jo. Adong kam dolo. Don atum lata hedi langmepik an jo. A color design lahai pen he. Langmepik an jo. Dak pen lo pulo tangte karlu lo. Lain lo. Ami sin mang pulo tangte. And jo lapu hong na thulo pulo tangte pulo. And labang eh, itum arong a PHE lo labang ke, ladak abang hedi. Itum arong Langpipi he, a PHE lo. Non lo, dak abang ke jo, lapu anchot lo. Phone ta nai kuri dun bon. Oi, apo. Dah, damnang bon ke. And jo, ladak abang lo pulo tangte a gate lo. Non bang hem dampo pulo. A few moments later. Come on, come on. Come on. Ang serarau. Langtha guys, jo, sok roi lo, ne hem asor ta. Padukpik ah. And dak ne ong atum ahem hedi. Sok nai roi dun non abang ke. Lapen la imas abang lo pulo tangte hedi. Nangchepaklang klelo dei ho, non abang ke. Mo-an alomso aphi si nangchepaklangpo. Do, non abang ne sok roi dun lang dei. Jo, pu hem asor pen. Lake sok abang lo pulo tangte. Okay, don atum jo. Roi tang alo, non abang lo pulo tangte. Lapen abang ke amo pen sok roi tang asi nangchepaklangpo pulo mati dei. Oh. Chepaklangpo dei. Oh, hai. Oh, wah, lak tan lo dei. Oh. Hejoi ke kam ali ho. And don atum, ha hem asok le roi li dei, ong atum arit si adi sok nang roi dun jo. Apamu he si amuron pila lahenlo jo. Asok amuron apotlo pulo tangte hedi. Lahenlo. Lapen bang halaso ahut bang hedi akam achingkhan o masi, a video bang shoot apor avedetlo. Neli ning matha ateng te hedi a video shoot si pese ta thang thelo ma. Ko yalo apar nisi malom ta nangpaklanglo mati dei. Hadak ha nelitum hem arit apot ta he. Lapen bang ke, ladak e-ong atum hem jongsi sangsok ta kedolo pulo tangte hadak ilitum along ta lason thakthak lo kedopo, lasi e-ong atum along jongsi akam cherap unlo pulo tangte dei, ahirjume ta bang nangpidun thubompo, la-an sose he. Lapen bang ke, ong atum hem kopi ason ma kedo hedi, dolo pulo tangte ilitum ahem ta lason thakthak lo kedo-i ke. Lapen bang ke ilitum la Karbi atum he kopi apotsi kacherap abang avedet ma labang lo. Mane kacherap helo, mane kenangsot lo. Non ephrang abang lo pulo tangte dei. Masi ilitum Karbi atum abang Mane laso abang hedi kacheja abang avela, lasi par ke lapen abang ke la pasarmari atum ma kapasarpimari atum abang hala sarmar pupu abang ta hala apiso aphan, apiso aphan epon humoi abang ke langme-o si pon-o bodi, aning dok si pon-o bola. Kopi pusi ako anur kaprek aphan lake pon nanglang ma, la ta isi alam lo he. La sarpimar abang ta aso inut pupo ha abang along chokatdunjui pu, jat pu, aning dok si kedunlo hedi hala ta isi pen ke. Aning dok si dunlo, lapen abang aphi an abang ke ha anut kaprek along katdunjui pu, lasi ilitum la Karbi Anglong ke lo lason ke aketer lo bo kevan. Dei. Aketer si vanrong lo ke. Akeme abang vanvedetlo, lasi laso abang un-an ke akemesen ason he kamatha pon ne nangsot la. Lasi neli ta inut YouTuber masi hedi ne nanglitum aphan ta he nangthan nangkoklo. Athe neli ha YouTube ingpulo pu pen ta lahai alam ane nangche-share si he nang mati di, lasi yo la abang e nangche-share dundetlo. Lasi nanglitum ta nangning oi ri no, lapen abang ke adhok atum nangpuji he, akeme atum ta nangpupo, akhai no atum ta nangpupo la comment box along hedi. Lasi ining oi-e neli ke akhai no le nangpu sita hedi. Athema nanglitum aphan akeme si ne nangkethan mati di, akhai no le nangkethanli mati lalo. And la akhai no abostu an abang hedi ilitum akemesen matha ponji aphan nangsot la lalo. And don marli atum non abang lo pulo tangte, yo sok abang roi tang-et jat tang-etlo. Lapen ong atum hem thai di success etlo, roi pon thailo pu etlo ha hem an abang, lasi. Lasi nanglitum la aphrang ason thakthak ahirjume nangpidun bommo. Lapen abang ke la neli channel hedi, hala ake-er along do mati, subscribe tekang plek tha, ansose neli ta akemesen akemesen a-content vanthu thekji aphan he. To, ante pini a-video abang la-an si kangtonlo, lapen aning arong-o atum pulo tangte subscribe tekang vek tha dei, lapen share abang hedi kenangsotlo, lapen to like abang hedi nangpi tekang dei ha. To, ante last December dei ha, Greenness Resort abang chetong-ik vek nang angton pen ta lalo. To, ante bye bye, love you.